Nau mai ki Aotearoa. Tau mai ki Tāmaki Makaurau. Ko te reo rangatira te reo rāhiri i te hunga e ū atu ana ki te taunga rererangi o Tāmaki. Tākina rā ko Poanga e toia nei a Matariki ki te pae. Kei te whakapāhotia hoki ko ngā kōrero whakamārama mō te hiranga o Matariki. It's really important for our international travellers to understand what Matariki means to New Zealand. Mānawatia te wā, mānawatia te ātea. Ko tōna 50,000 tāngata te rongo ake i ngā pānui i te rā o Matariki, ā, ko Sam Āwhina Māhanga, 15 ōna tau, tētahi o ngā reo kōrero. Being one of the small few rangatahi to have my voice being played here is definitely an achievement for me, especially at my age. Mum was definitely excited. Mānawatia a Matariki. Kotahi anake te rā e rangona ai ngā pānui reo Māori nei mō Matariki. Engari, e whiriwhiri ana te taunga rererangi o Tāmaki ki te whakakaha ake i te whakamahinga o te reo hei ngā rā e tū mai nei. Rituraj Sapkota, Te Ao Mārama.